Buenos días. Buenos días. Thank you for your welcome, Igor, my brother and friend. Te agradezco mucho por la bienvenida, Igor, mi amigo. I bring greetings from my family in New Zealand. Les traigo grandes saludos de mi familia de Nueva Zelanda. It's the ends of the world. Es lo último de la tierra. But we know the Bible has a special place for the ends of the world. Pero nosotros sabemos que la Biblia tiene un lugar especial para los lugares más recónditos de la tierra. The gospel only reached us 200 years ago. Y el Evangelio solamente nos llegó hace 200 años. I bring greetings from my wife, Barbie, Entonces les traigo saludos de mi esposa Barbie, my children, one of whom is Betania, mi hija, una de ellas es Betania, and we have 8 grandchildren, the eldest birthday today. y tenemos 8 nietos y el mayor cumpleaños hoy. My little prophet, Micah. Maika se llama. I don't know about you, but when I'm flying in an airplane, I don't like turbulence. Yo no sé ustedes, pero cuando yo estoy volando en un avión, no me gusta la turbulencia. Does anybody like turbulence? ¿Hay alguno que le guste la turbulencia? This is also turbulence in the sea. Esta es la turbulencia en el mar. Well, in John 14, Bueno, en Juan 14, the disciples are experiencing turbulence in their heart. los discípulos están experimentando turbulencia en su corazón. And Jesus is concerned about them. Y Jesús está preocupado por ellos. We know this to be true because not once but twice, near the end and at the beginning, he speaks about the troubled heart. Y nosotros sabemos que es verdad porque al principio y al final habla de esta turbulencia en el corazón. Let not your hearts be troubled. No dejen que sus corazones estén angustiados. Verse 1 and verse 27. El versículo 1 y el versículo 27. It was on Jesus' mind that his disciples were troubled. Y estaba en la mente de Jesús que sus discípulos tenían angustia, que estaban turbados. We only need to go back to chapter 13 to discover why they were troubled. Y tenemos que regresar al capítulo 13 para darnos cuenta por qué estaban turbados. There was the shame of the foot washing where the master became a servant. Y era la vergüenza de ver a su maestro sirviendo cuando lavó los pies de sus discípulos. There was the terror of a betrayal by one of them. Era el terror de la traición por parte de uno de ellos. There was talk of abandonment by their master, going away. También estaban turbados porque su maestro se iba, los iba a abandonar. And there is the shock of denial. Y el shock de la negación. Not once but 3 times before the sun rose the next morning, Jesus would be denied by one of them. No una vez, pero 3 veces antes de que Jesús muriera en la cruz, ya había sido negado 3 veces. There is tension in the air, Había mucha tensión en el aire and there is turbulence in the heart. y turbulencia en el corazón. And the writer says in verse 30 En el versículo 30 dice, of chapter 13, del capítulo 13, it was night. dice, y era de noche. Literal. Ya de noche. Literal and symbolic, it was night. Literal y de manera simbólica, ya era de noche. So this section of scripture that we're looking at over these days Esta sección de la escritura que vamos a estar revisando los próximos días is set in the context of the troubles of the disciples in chapter 13. está puesta en el contexto de los problemas de los discípulos del capítulo 13. And then it is carried forward by the questions of the disciples in chapter 14. Y después se continúa con las preguntas de los discípulos en el capítulo 14. Thomas and Philip and Judas, not Iscariot. Again, please. Thomas and Philip Ajá. and Judas, not Iscariot. Así era para que Tomás, Felipe y Judas no estuvieran asustados. So it was their troubles and their questions. Eran sus problemas y sus preguntas. Jesus is very learner-centered, isn't he? Jesús está muy enfocado en el aprendizaje, ¿verdad?
He is following his disciples with their troubles and their questions. Él está dándole seguimiento a los problemas, a las preguntas de sus discípulos. And he wants to calm the turbulence in their heart. Y sobre todo, él quería cambiar la turbulencia en su corazón, calmar la turbulencia en su corazón. He wants to stabilize the landslide in their emotion. Quería estabilizar el deslizamiento de sus emociones. So what does he do? ¿Qué es lo que hace él? He doesn't do anything. No hace nada, He says something. pero él dice algo. He teaches Él enseña in order to bring this calm, this stabilizing. para traer esta calma y estabilizarlos. So what does he say? ¿Qué es lo que dice? Well, you have the notes with you. Ustedes tienen ahí las notas. As I've lived in this passage, the Spirit has burdened me with three words for you. Cuando estaba estudiando este pasaje, el Espíritu Santo me puso tres palabras, tres cargas para ustedes. The first word is the word trust. El primero es la palabra confía, confianza. Verse 1 says, "Do not let your hearts be troubled. Trust in God. Trust also in me." El versículo 1 dice, no se turbe tu corazón. Ustedes creen en Dios, crean también en mí. And this trusting or this believing continues on through the chapter. Y este creer, esta confianza continúa durante todo el capítulo. Look at verse 10 and 11. Vean el versículo 10 y 11. There is something to believe in Jesus' relationship to the Father. Hay algo que creer con relación a la relación de Jesús con el Padre. He and the Father are one. Él y el Padre son uno. The Father lives in him and he lives in the Father. El Padre vive en él y él vive en el Padre. And then the second half of verse 11. Y la segunda parte del versículo 11. If that is hard to believe, Jesus urges them to believe on the basis of his works, his miracles. Si eso es difícil de creer, Jesús les pide que crean con base en sus obras, en sus milagros. What John calls his signs. Lo que Juan llama sus señales. And then look down at verse 29. Y vean un poquito más abajo en el versículo 29. Again, speaking of believing related to his going away. Y otra vez relacionado con creer y su partida. See, the first part of stabilizing their hearts lies in their trusting. Entonces la primera parte para estabilizar sus corazones tiene que ver con el confiar. We hear a lot about trust today. Nosotros oímos mucho de confiar, de tener fe. In your lives, who are you urged to trust from day to day? ¿A quién tienen que confiar ustedes en su vida, de día a día? ¿En quién? Anybody? Who are the things and people that you are urged to trust? ¿Cuáles son las cosas en que nosotros como persona debemos confiar día a día? Well, in my country, it's politicians. Los políticos, Another one that comes to mind is advertising. los propagandistas, los que hacen los anuncios. That's a big part of life today, and every day we are asked to trust. Todos los días tenemos que confiar en la propaganda. But trust often disappoints us. Pero esa confianza nos desanima, nos decepciona And it leads us back into troubles. y nos lleva a problemas. This trust here in the scriptures is different. Esta confianza de la Escritura es diferente. It is something we can do, and then I've left a little blank there for you to write in 2 words. Hay una cosa ahí que dice, pero un tipo diferente de confianza, y ustedes deben escribir 2 palabras. This is a trust we can do with confidence. Esta es una confianza, una fe que tenemos que hacer con confianza. Una fe que con certeza. Gracias, Fernando. And there are a few reasons why we can be confident. Y hay unas cuantas razones por las que podemos confiar en esto. Jesus talks about a place. Jesús habla de un lugar. And you think of all the characteristics of a story that come to mind. Y cuando ustedes piensan en las características de la historia que llega a la mente, Verses 2, 3, and 4 is a story. en los versículos 2, 3 y 4 es una historia. There's characters, Hay personajes, there's action, hay acción, there's scenes, hay escenas, there's conflict. hay conflicto. It's a story. Es una historia. He is going, Él se va, he is preparing,
está preparando algo, He is coming back, va a regresar and he is taking them to be with y, him. y los va a llevar para que estén con Él. It's a story. Es una historia, It's a true story es una historia de la vida real, that means they can trust with confidence. que significa que los da a entender que ellos pueden confiar con toda confianza, con toda certeza. Maybe it's a bit like a little child being dropped off at school Es como cuando uno lleva a los hijos a la escuela and feeling abandoned, y ellos se sienten abandonados, but reassured that mother is coming back pero están seguros de que mamá o papá va a regresar por ellos to take them home, para llevarlos a la casa. a home that is prepared with snacks and a welcome Una casa que está preparada con bocadillos para darles la bienvenida después de la escuela, at the end of the day. al final del día. And then Thomas interrupts with a question. Entonces viene Tomás y interrumpe con una pregunta. Even the translator drinks when I drink. Hay que aprovechar. Now, Thomas interrupts what Jesus is saying. Entonces Tomás interrumpe lo que Jesús está diciendo And Jesus goes with his question. y Jesús le sigue el juego con su pregunta. He's patient with the misunderstanding. Él tiene paciencia, les muestra comprensión And in his response, he gives another reason why they can trust with confidence. y la respuesta que él les da es otra razón por la que pueden confiar con toda certeza, con toda seguridad. And that's because there is a way. Es porque hay un camino. If the place refers to the second coming, Si el lugar se refiere a la segunda venida, then the way brings to mind the first coming of Jesus. el camino nos lleva a pensar en la primera venida de Jesús. This is why Jesus came, Eso es para lo que vino Jesús, to provide a way to God. para proveernos ese camino hacia Dios, Actually, to be the way to God. para ser el camino hacia Dios. And it's a certain kind of way, Jesus says. Jesús es una clase de camino, It's a way of truth and it's a way of life. es un camino de verdad y de vida. You know, interesting in the gospel, this gospel of John, Lo interesante de este Evangelio de Juan, Jesus usually does a work, a sign or a miracle first, a work, por lo general Jesús hace un milagro primero and then he offers a word to explain the work. y después le da una palabra que explica esa obra, ese milagro. Feeding the 5,000, Por ejemplo, cuando alimentó a los 5,000, I am the bread of life. yo soy el pan de vida. Raising Lazarus from the dead, Cuando resucitó a Lázaro la muerte, I am the resurrection. yo soy la resurrección. A work followed by a word. Hay una palabra que sigue una obra, un milagro. Here, it's the other way around. Aquí es al revés. First comes the word. Primero viene la señal, la obra. I am the way, the truth, and the life. No, primero la palabra. Yo soy el camino, la verdad y la vida. And this is followed by the work, Y entonces ahora sí viene la señal, the death and resurrection la of muerte Jesus. y la resurrección de Jesús. So do you see it? ¿Lo ven? The disciples are able to trust with confidence because of the fact of the two comings of Christ. Los discípulos pueden confiar con toda seguridad por el hecho de la venida de Jesús. Y But now- las dos venidas de Jesús. Now Philip interrupts. Ahora Felipe interrumpe. Still things are not clear. Todavía las cosas no están muy claras. And he needs to be reassured where the Father fits into all of this. Y él necesita tener la seguridad de entender bien dónde calza el Padre en todo esto. And so Jesus speaks of the oneness and the closeness that he has with the Father. Y entonces Jesús habla de la cercanía, de la unidad con su Padre. And this closeness has consequences. Y esta cercanía tiene consecuencias. Verse 12, El versículo 12. I tell you the truth, all who have faith in me. De cierto les digo, el que cree en mí, There it is again, believing and trusting. All of those of you who have faith ahí is está otra vez la confianza. Todos los que ustedes tengan fe en mí, And what does he say about those who trust in this way? los que confían en este camino, ¿qué dice que van a hacer? There's a fruitfulness in their life. Hay fruto en sus vidas.
These are astonishing verses. We can't really linger with them today. Estos son versículos increíbles que estamos estudiando hoy. But Jesus says the ones who have faith, the ones who are trusting, Dice que los que confían, los que tienen fe, will do greater work van a hacer obras más grandes, mayores. and know fuller answers to prayer Y las respuestas a las oraciones in Jesus' name and for the Father's glory. va a ser resultado de las oraciones que se hagan en el nombre de Jesús al Padre, para la gloria del Padre. And Jesus moves on with his words Y Jesús continúa con sus palabras, obras, as he speaks into the turbulence in their hearts with a second word. cuando Él habla a la turbulencia que hay en su corazón con la segunda palabra. Trust and now love. La primera fue confía, la segunda es ama, o confianza y amor. Again, come back to the passage with me. Vamos al pasaje juntos. I think we can grow familiar with references to love in the Gospels because they come so often. Nosotros estamos familiarizados con esos pasajes que hablan del amor porque son comunes. And because we are familiar with them, we don't always notice them as we should. Y como son familiares, a veces no los notamos como deberíamos notarlos. But in this chapter, Jesus stops not once, but 4 times to speak about love. Pero en este pasaje Jesús no habla una vez, sino 4 veces de amor. Actually, it'd be good just to have different ones read these verses in Spanish for us, just to be reminding of ourselves Y of me it. gustaría que algunos de ustedes nos ayuden a leer estos pasajes en español para recordárnoslos. Would someone read verse 15, please? Alguien que lea el versículo 15, por favor. Si me amáis, guardad mis mandamientos. Thank you. Gracias. Someone read verse 21. El 21 ahora, alguien por favor que nos ayude a leer el 21. El que hace suyos mis mandamientos y los obedece, y al que me ama, mi Padre lo amará, yo también lo amaré y me manifestaré a él. Gracias. Gracias. Someone read verse 23. El versículo 23, si alguien nos ayuda a leerlo, por favor. Verse 23, someone? 23, alguien por favor. Jesús le respondió, si alguien me ama, guardará mi palabra, y mi Padre lo amará, y vendremos a él y haremos morada con él. And then finally, verse 31. Y finalmente el 31, por favor. Pero el mundo tiene que saber que amo al Padre y que hago exactamente lo que Él me ha ordenado que haga. Muchas gracias. Love is such a frequent topic in John's Gospel. En el Evangelio de Juan, el amor es un tema muy concurrente. But I had not noticed how frequent it is in this chapter 14. Pero yo no me había dado cuenta qué tan frecuente es en este capítulo 14. 4 times. 4 veces. And this follows chapter 13, Y esto sigue el capítulo 13, where in verses 34 and 35 he gives the new commandment to his disciples. cuando en el 34-35 les da el nuevo mandamiento a sus discípulos. See, the second part about stabilizing their hearts from trouble is about loving. La segunda palabra, la segunda parte para estabilizar el corazón de los discípulos problemados es el amor, el amar. And again, today we hear a lot about loving. Y don't hoy we? oímos muchísimo de amor, It's a feeling or an emotion. un sentimiento, una emoción, It's something that comes and goes. algo que viene y va. Most people think of it in a kind of romantic kind of way. La gente piensa en el amor como una cosa muy romántica. That's true. Es verdad, But that love, like trust, can disappoint as well. pero ese amor también nos puede decepcionar. That kind of love can lead us back into troubles. Ese tipo de amor nos puede llevar a problemas. This love is different. Este amor es diferente. And again, in the little gap in your notes, something to write down. Y ahí hay algo que escribir para ustedes en sus notas. This love is different because it is expressed in obedience. Este amor es diferente porque se expresa en obediencia. The obedience is present in every one of those verses that has just been read.
la obediencia está presente en cada uno de esos versículos que ustedes leyeron. Verse 15, if you love me, obey me. En el 15, si me aman, obedezcan. Verse 21, it's the other way around. En el 21 es al revés. Those who obey me are the ones who love me. Esos que me aman esos que me obedecen son los que me aman. And then in verse 23, it's stated negatively. Y en el 23 está en negación, en negativo. The one who does not love me does not obey me. El que no me ama, no me obedece. And then in verse 31, we read that it's even true of Jesus himself. Y en el 31 dice que es verdad en Jesús mismo. I love the Father, and I show it by doing exactly what he commands. Yo amo al Padre y lo hago obedeciéndolo en lo que Él me manda hacer. You can't miss it. The love that matters, the love that is different here is a love that obeys. No pueden ustedes no verlo. El amor que habla aquí es el amor que obedece. We talk today about love languages, don't we? Hoy hablamos de los lenguajes del amor, ¿verdad? The different ways in which we express our love and receive our love. Cómo expresamos nuestro amor, cómo lo recibimos. Giving gifts, doing action, Damos regalos, hacemos acciones, saying words. les decimos cosas bonitas. Be careful when you bring the love language to God, Tengan cuidado con el amor, con el lenguaje del amor de Dios. as if there are options available for us to express our love to God. No hay muchas opciones disponibles para expresar el amor a Dios. All of that may be true, Sí, puede haber muchas, but one thing is always true. pero hay una que siempre es cierta. To love is to obey. Amar es obedecer a Dios. And this is not something new. Y eso no es nuevo. If you look back into the Old Testament, Si ustedes revisan el Antiguo Testamento, something like Deuteronomy, the gospel in the Old Testament, Deuteronomio, que es como el Evangelio en el Viejo Testamento, love the Lord your God with all your heart, amen al Señor, tu Dios, all your soul, corazón, con all todo your su mente, strength. con toda su fuerza. And what's the very next verse? ¿Y cuál es el que sigue? El versículo que sigue. These commandments that I give you today. Estos mandamientos que te doy hoy. Loving that leads to listening and obeying El amor que lleva a escuchar y a obedecer is at the very heart of biblical spirituality. es en el puro centro de la espiritualidad bíblica. You look forward to 1 John. Y ustedes pueden ir a Primera de Juan. It's a little bit simple, but the purpose of the Gospel of John is that you may believe in chapter 20. El propósito del Evangelio de Juan es que ustedes crean el capítulo 20. The purpose of the Gospel is about salvation. El propósito del Evangelio es salvación. The purpose of the letter is not so much that you may believe, but that you may know. Y el propósito de la carta no es que crea, sino que sepa. The concern is not so much with salvation, but with assurance. Ya no es la preocupación sobre la salvación, sino sobre la seguridad. For believers who are a little bit unstable in their faith. Para los creyentes que estamos un poquito inestables en la fe. And how can believers be stabilized in their faith according to 1 John? ¿Y cómo pueden estabilizarse los creyentes en su fe de acuerdo a Primera de Juan? Well, read through it again and again. A love that expresses itself in obedience. Pues léalo una y otra vez. Es el amor que se expresa a sí mismo con obediencia. In fact, verse 3 of chapter 5 En especial el versículo 3 del capítulo 5. This is love for God, to Pues- obey his command. Pues este es el amor a Dios, que obedezcamos sus mandamientos. And then when we look here in these verses that we've read, we again see reason for stability. Cuando leemos de nuevo este capítulo que estamos estudiando hoy sobre las razones para tener estabilidad, We've seen how every reference flows into obedience, all four of them. nos damos cuenta cómo cada referencia fluye hacia la obediencia, todas ellas, las 4 de ellas. But then look what flows out from that obedience. Pero veamos lo que fluye de la obediencia ahora. In verse 15, there is the promise of a paraclete, a presence referring to the Spirit. En el versículo 15 hay una promesa del el Consolador, el Paracleto, And it's translated many ways because it means many things. y se traduce de muchas maneras porque significa muchas cosas. And then verse 21, look what flows out of the obedience there. Y vean el versículo 21, ¿qué fluye de la obediencia ahí?
It's amazing. Es increíble. They will be loved by God and they will have a knowledge of Jesus. Van a ser amados por el Señor y van a conocer a Jesús. And then in verse 23, after the obedience comes what? Y después de la obediencia que viene en el versículo 23, A fellowship. This God and this Jesus will make their home with them. compañerismo. Este es Dios, es Jesús que está haciendo su casa con ellos. These are very big promises that Jesus is making, Estas son promesas muy, muy grandes que Jesús está haciendo. flowing out from the love that is expressed in obedience. These are the things that they are promised. Todo lo que fluye del amor que es expresado a través de la obediencia, estas son sus promesas. A presence, a love, a knowledge, and Amor, a conocimiento community, a fellowship. y comunidad. Compañerismo. My father passed away 12 years ago, Mi padre murió hace 12 años, just 12 days after John Stott, actually. 12 días después de John Stott. He lived an amazing life. Él había tenido una vida maravillosa. As a child, he was a concert pianist, Como niño, él era ya pianista, concertista. traveling as a teenager and taking concerts. Y como adolescente ya él tenía conciertos. God's call on his life must be to be a musician. Ajá, el llamado de Dios para él era ser músico. And then he heard the call of God into surgery, Y después Dios lo llamó a una cirugía. a cardiothoracic surgeon Una cirugía de corazón abierto. on one of the early teams exploring the possibility of open heart surgery. Era uno de los primeros equipos que estaban buscando la oportunidad de operarlo a corazón abierto. Whoa, he must have a life in surgery after that. Después va a tener una vida después de la cirugía. From the age of 40, he never did any surgery or any medicine. Desde los 14 años él no ha hecho ninguna cirugía ni tomado medicina para eso. God called him A to los be, 40 sí. God called him to be the director of our mission. Y Dios lo llamó a ser el director de una misión. And he had no Bible college training. Y no tenía entrenamiento bíblico. And then after that, God called him to be principal of a Bible college. Y después Dios lo llamó a ser el director de un seminario bíblico. Actually, the college that Igor and Charo went to, he was there just before they arrived. Él estuvo ahí antes que Igor y Sharon llegaran ahí a estudiar. And then after 3 years in the happiest job of his life, only 3 years, Y después de 3 años, en los momentos más felices de su vida, God called he and my mother back to New Zealand to care for their mothers. Dios lo llamó a él y a mi mamá a regresar a Nueva Zelanda para que cuidaran a los abuelos, a sus papás. Now, not everybody's life is like this. Esta no es la vida de todos. My life is not like that. Mi vida no ha sido así. But just before he died, we wrote a book on his life. Pero antes de que él muriera, nosotros escribimos un libro sobre su vida. And we called it Surprised by Obedience. Y le llamamos Sorprendido por la Obediencia. And for years and years, I thought the obedience came from his stubborn persistence to do the will of God in his life. Y yo pensaba que la obediencia de él nacía de su persistencia de hacer la voluntad de Dios en su vida. Always wanting to be in the center of the will of God. Siempre estar en el centro de la voluntad de Dios. That's true. Sí, es verdad. But in more recent years, as I've talked with my mother, I realize actually he obeyed because he loved. Pero en los años que han pasado de esto, he hablado con mi madre y me he dado cuenta que él obedecía básicamente por su amor al Señor Jesús. It was his love for Jesus that took him into those different chapters. Fue su amor por Jesús que lo llevó por todos esos diferentes capítulos en su vida. There's one more word for us from this passage. Hay una palabra más para nosotros en este pasaje. One more way that Jesus calms the turbulence in the hearts of the disciples. Una manera como Jesús calmó la turbulencia en el corazón de sus discípulos. It's not as obvious as the first two. No es tan obvia como las primeras dos. We need to remember that this is the start of the longest section of teaching that we have by Jesus. Tenemos que tener en cuenta que este es el principio de la sección más larga de enseñanza que tenemos de Jesús. John Stott describes these chapters as perhaps the most sacred chapters in the Bible.
John Stott describe esta sección como la parte más santa de la Biblia. This is what he says. Dice así: If Scripture is likened to the temple, then here we are stepping into the Holy of Holies, in which the very presence of God is made manifest. si la escritura está relacionada con el templo, entonces aquí estamos en el lugar santo, santísimo, más importante de todos. So Jesus is teaching here. Entonces Jesús está enseñando aquí. The disciples are learning here. Los discípulos están aprendiendo aquí. And so this is why our third word is learn. Por eso la tercera palabra es aprender. Trusting and loving and learning. Confiar, amar y aprender. We hear a lot about learning today. Nosotros hemos escuchado mucho sobre aprender hoy. Is it teacher-centered or learner-centered? ¿Es centrada en el profesor o en el estudiante lo que hemos estado oyendo hoy? We talk about diplomas and degrees and learning. Hemos hablado de diplomas, de títulos cuando se habla del aprendizaje. Now we have artificial intelligence and chat GPT, Ahora tenemos la inteligencia artificial y el chat GPT o TPT, ni sé. which is never to be used in sermon preparation. No lo pueden usar ustedes en la preparación de sus sermones. We talk about lifelong learners. Estamos hablando de aprender durante toda la vida. And these things are good. Son cosas buenas. All of these things can be used the right way. Todo esto puede ser usado de la manera correcta. But here the learning is a little bit different. It has a different focus. Pero aquí en el Evangelio el aprender tiene un enfoque diferente. It's a learning, and again, the gap I've left in your notes, a learning from the Spirit. Es un aprender del Espíritu, para que lo escriban ahí en el espacio. Now, there's much talk about the Spirit today, isn't there? There is much or not much? There is much, lots. Hay mucho que se habla del Espíritu Santo. In my country, it would be in this order. En mi país es en este orden. The gifts of the Spirit, Los dones del Espíritu, the power of the Spirit, el poder del Espíritu and the fruit of the Spirit. y el fruto del Espíritu. And all of them are very true and very necessary. Y todos son verdad, son muy necesarios. But this passage is talking about something a bit different about the Spirit. Pero este pasaje está hablando algo diferente sobre el Espíritu Santo. So we'll look at these verses and then we'll look at some wider context as well. Cuando nosotros vemos vamos a ver estos versículos y vamos a ver el contexto más amplio. Look at the Spirit here in chapter 14. Vean lo que dice el Espíritu del capítulo 14. In verses 16 and 17, he is the Spirit of truth. En el 16-17 se habla del Espíritu de verdad. And then verses 25 and 26 are very important for us this morning. Y en el 25-26 son muy importantes para nosotros hoy. The Holy Spirit has two functions: El Espíritu Santo tiene dos funciones: to teach all things para enseñar todas las cosas and to remind the disciples of all that Jesus taught. y para recordarle a los discípulos todo lo que Jesús enseñó. Dijo, One of the themes of John's Gospel is the misunderstanding of the disciples. una de las cosas características del Evangelio de Juan es el poco entendimiento que tenían los discípulos, el malentendido de los They are discípulos. slow to learn. Ellos eran lentos para aprender. And then some of them end up writing parts of the New Testament. Y después ellos escribieron partes del Nuevo Testamento. So we are very glad of the ministry of the Spirit, Gracias a Dios por el ministerio del Espíritu Santo, because that's what Jesus is saying here. porque eso es lo que en el Evangelio de Juan Jesús está diciendo. In our Langham preaching language, En el lenguaje de predicación, we are comforted to know that level 1, 2, and 3 workshops are taught by Jesus. estamos tranquilos porque los niveles 1, 2 y 3 de Langham son enseñados por Jesús. But we are so glad that the Spirit offered many refreshers, Pero también estamos muy agradecidos con las actualizaciones del Espíritu. that the Spirit came back and reminded them again and again of El Espíritu viene y nos recuerda una y otra vez esas cosas que habíamos olvidado. Then let's go a little bit wider. The Spirit in John 14 to 17.
Entonces vemos una visión más amplia del el Espíritu en estos versículos de Juan. These are the first of 4 sections of teaching about the Spirit. Esta es la primera de 4 secciones que contienen enseñanzas sobre el Espíritu. And in his commentary on this, John Stott identified 4 different functions of the Spirit in these chapters. En su comentario, John Stott describe 4 funciones del Espíritu en estos versículos, en estos pasajes. Each of these sections has a main verb, a main action for the Spirit. Cada una de estas secciones tiene una palabra, un verbo, una acción que describe lo que hace el Espíritu. The Spirit has a reminding ministry. El Espíritu Santo tiene un ministerio de recordarnos. The Spirit has a witnessing ministry. El Espíritu Santo tiene un ministerio de testificarnos. The Spirit has a convincing ministry. El Espíritu Santo tiene un ministerio de convencernos. And the Spirit has a teaching ministry. Y el Espíritu Santo tiene un ministerio de enseñarnos. And what is the common theme of those 4 verbs? ¿Y cuál es el tema común de esos 4 verbos? Learning. The Spirit helps us learn. Aprender. El Espíritu Santo nos ayuda a aprender. And learning helps calm the turbulence as well. Y el aprender nos ayuda a calmar la turbulencia en nuestro corazón. Just 3 days later, we see how true this is. Y nosotros vemos 3 días después lo verdadero que esto es. A couple of disciples are walking along a road. Hay 2 discípulos que están caminando por un camino. There is turbulence in their heart. Hay turbulencia en su corazón. The Bible tells us their hearts are despairing. Y la Biblia nos dice que sus corazones estaban desesperados Their Jesus has died. porque Jesús había muerto. They don't know it yet, but Jesus has risen. Ellos no sabían todavía, pero Jesús había resucitado. And he walks up alongside them as the first paraclete. Y Él viene y camina con ellos como el primer consolador. And he enters into their conversation. Y se mete en la conversación de ellos. And as a result of that conversation, a few verses later, Y como resultado de esa conversación, unos cuantos versículos después, we read how their despairing hearts became burning hearts. sabemos cómo sus corazones pasaron de desesperación to what? Burning hearts. A corazones encendidos por el fuego. How is this possible? What did Jesus do to bring that change? ¿Cómo es esto posible? ¿Cómo Jesús hizo para hacer este cambio en sus corazones? He didn't do anything. He said something. He taught something, and that brought the change. Él no hizo nada, Él simplemente habló algo, enseñó algo y eso trajo el cambio. You remember the story? ¿Recuerdan esa historia? They had troubled hearts because their learning was incomplete. Ellos tenían corazones en turbulencia porque su aprendizaje no había sido completo. They had troubled hearts because they did not know enough. Ellos tenían corazones ansiosos porque no sabían lo suficiente. And so, beginning with Moses, explain the scriptures. Comenzando desde Moisés, Jesús explica las Escrituras. So soon the disciples have a second paraclete to help them learn. Entonces, rápidamente, los discípulos tuvieron un segundo consolador para ayudarles a aprender. And the amazing thing is that this second one is the same one that we have to help us learn. Y ese segundo que ellos tenían, increíblemente, es el mismo que tenemos nosotros hoy para ayudarnos a aprender. Let's move to a wider context, Vamos a un contexto más amplio. to the Apostle Paul, A Pablo, the Spirit in 1 Corinthians 2. en 1 Corintios 2, Such an important passage for students and preachers of the Bible. es importante pasaje para los que enseñamos la Biblia. It's one of the chapters in this book Es uno de los capítulos de este libro. is on this passage. Uno de los capítulos se basa en este pasaje. And in it, there are 4 verbs that are referred to as what the Spirit works in our lives as we learn. Y ahí hay 4 verbos que hablan de lo que el Espíritu Santo está buscando hacer en nuestra vida conforme vamos aprendiendo. They're different words this time, but they're still as true as the ones that Jesus mentioned in 14 to 17. Estos son diferentes a los que Jesús mundió, pero son ciertos también. Here we learn that the Spirit searches Aquí aprendemos que el Espíritu Santo busca, and reveals revela, and inspires inspira and enlightens. e ilumina. And because of those ministries, we are able to learn from the teacher who is the Spirit. Y
por estas acciones es que nosotros podemos aprender del Maestro que es el Espíritu. I need to confess something this morning. Yo tengo que confesarles algo esta mañana. This message was very hard to prepare. Este mensaje fue muy difícil de preparar. It's a long chapter. Es un capítulo muy largo. It's quite complicated. Es un poco complicado. Do you ever struggle in preparing your sermons? ¿Alguna vez ustedes luchan preparando sus sermones? It's a part of our lives. Es parte de nuestra vida. 2 weeks ago, I was doing a jigsaw puzzle with my elderly mother. Hace unas 2 semanas estaba armando un rompecabezas con mi mamá. You do jigsaws? ¿Ustedes hacen rompecabezas? Well, it's kind of like the picture on the box is a bit like the passage of scripture that I'm about to look at. There it is, nice and neat. Cuando usted ve la foto de la caja, está bien clarita, bien nítida. Es como el contexto del pasaje. And then I break the puzzle up into 500 pieces or 1,000 pieces. Y ahí está. Y después uno desarma el rompecabezas de 1000 piezas o 500 piezas. Sometimes that's how it feels like when I start to study the scripture. Y así es como se siente uno cuando está comenzando a estudiar la Escritura. We break it into pieces and then we look carefully and closely at every piece. Y empezamos a ver las piecitas con mucho detenimiento y detalle. The colors, Los colores, the shapes, las formas, the edges, los filos, the connections. las conexiones. And slowly we struggle and the picture comes back together in the jigsaw puzzle. Y entonces uno lucha con eso y de un momento a otro ya la foto se ve completa de nuevo. And my mother, she loves putting one piece into place. Mi mamá le encanta encontrar el lugar de esta piecita. Just so that I know she will tap on it very loudly. Y para que yo me dé cuenta que ella encontró esa piecita, le hace durísimo con el dedo para que yo vea. And when a flower finishes or an animal finishes, she claps her hands. She's so excited. Y cuando logra terminar una flor o un animal, se pone a aplaudir toda feliz. And then the best part of the jigsaw puzzle is when the end is in sight and all the pieces go in so quickly. She loves that as well. Y a ella le encanta cuando logran terminar todo y dice, bueno, ya está completo. And then we look at the picture and we look at the puzzle picture on the box and it's faithful to the original. Vemos el rompecabezas, vemos la foto en la caja y decimos, es fiel a la caja. The sermon is ready. Y el sermón está listo. We can get stuck with the pieces in the passage, can't we? Nos podemos quedar pegados con las piecitas en un pasaje. As with you, also with me. Así como le sucede a ustedes, me pasa a mí. This morning, I want to bear witness to the Spirit's help in my preparation. Y esta mañana yo quiero dar testimonio de la ayuda del Espíritu Santo en mi preparación. That when we seek to honor the word that He inspired, He helps illumine the word in our study. Cuando nosotros buscamos ser fieles a la palabra que Él inspiró, Él ilumina nuestras mentes para que lo podamos hacer bien. The Spirit loves to help us learn. El Espíritu le encanta al Espíritu ayudarnos a aprender. I tapped loudly on pieces because of the Spirit. Yo con el dedo le hago bien duro a las piezas gracias al Espíritu. I clapped my hands because of the Spirit. Aplaudo gracias al Espíritu Santo. I enjoyed the race right to the end because of the Spirit. Y disfruto la carrera hasta el final gracias al Espíritu. And here we are in this holy of holies of a text, and we're still dependent on the Spirit. Y aquí estamos nosotros en el Santísimo del texto gracias al Espíritu Santo. And then there's the Spirit in the Bible. Let's not forget the biggest context. No se nos olvide el contexto mayor, el Espíritu de la Biblia. One of the richest themes weaving its way through the Bible Uno de los temas más ricos desde el principio al fin de la Biblia is the presence of God. es la presencia de Dios. From the garden to the city, Del jardín a la ciudad, via a tent and a tabernacle and a temple, a través de la tienda, del tabernáculo y del templo. and then a son and a father who come and make their home in us, Y después el Hijo y el Padre que vienen a morar entre nosotros. and a Spirit Y el Espíritu who is in us and with us, que está en nosotros y con nosotros, helping us learn. ayudándonos a aprender. One of the interesting things about this passage Una de las cosas más interesantes de este pasaje is that while Jesus turns his attention to the troubles of his disciples, es que Jesús se enfoca
en lo que están viviendo sus discípulos, la atención de sus discípulos. He has a few troubles of his own to face. Él tenía sus propias dificultades, sus propios problemas que enfrentar. Gethsemane and Golgotha are just minutes, hours away. Getsemaní y Gólgota estaban a algunos minutos, horas de suceder. He has just come from troubles. Él venía de tener problemas. We may focus on the two references to the disciples being troubled in chapter 14, Y nos enfocamos en las referencias de los discípulos teniendo problemas en el capítulo 15, in chapter 13 en el 13, and verse 21, we read that Jesus was troubled en el in spirit. 21. Dice que Jesús estaba conmovido en espíritu. 13:21, and in 12:27 he says, "Now my heart is troubled." Y en el 12:27 dice, ahora mi alma está turbada. Jesus has a troubled heart as well. Jesús también estaba con el corazón turbado. The immediate future is full of trouble. Su futuro inmediato estaba lleno de problemas, dificultades. The recent past has trouble in it. El pasado reciente también había traído problemas. Unimaginable trouble, the worst trouble the world has ever known. Y estos problemas, estas circunstancias eran las peores del mundo. And yet his focus is on calming the troubles in the hearts of his disciples. Y aún así se enfoca en cómo sobrepasar los problemas, la turbulencia en el corazón de los discípulos. But wait, there's more. Pero hay más. This is the start of the weekend. What about the end of the weekend? Este es el principio de la semana, pero ¿qué pasa al final de la semana? On the other side of the troubles, Al otro lado de los problemas. he is resurrected. He is triumphing over death. Él resucita, sobrepasa la muerte. It's time to celebrate the resurrection. Es un tiempo de celebración de su resurrección. We're going to have a party, fiesta forever, Vamos a Lionel tener Richie. fiesta para siempre. We're going to have a sanctified samba in the streets. Vamos a tener samba santa en las calles. We're going to fill the football stadiums with fans that really have something to cheer about. Vamos a llenar los estadios de fútbol con fanáticos que van a tener algo por qué celebrar. And all those superheroes from Hollywood, they haven't seen anything yet. Here's the superhero. Y esos superhéroes de Hollywood no tienen nada que hacer con este superhéroe. None of that happens. None of it. Ninguno de ellos se compara. What does Jesus do when he's resurrected? ¿Qué hizo Jesús que resucitó? He seeks out his followers in groups with an average size smaller than an escuelita. Después de que resucitó, ¿qué hizo? Se reunió con sus discípulos en una reunión más pequeña que una escuelita. Still, he is turned towards calming the turbulence in the hearts of his disciples. Todavía su prioridad era cambiar la turbulencia en el corazón de sus discípulos. Still, he is concerned about stabilizing the landslide in their emotion. Todavía está preocupado por estabilizar los deslizamientos de sus emociones. Two women full of grief. Dos mujeres llenas de dolor. A room of disciples overwhelmed with fear. Algunos de los discípulos sobresaltados por el temor. And Thomas having another burst of doubts and Y misunderstanding. Tomás todavía teniendo una explosión de dudas. Don't you just love this Jesus? ¿No aman ustedes a este Jesús? It's amazing Es increíble that he's still like this after his resurrection. que además, después de su resurrección, Él se enfoca en los discípulos. He's still the one to calm the turbulence. Todavía quiere calmar su turbulencia. You know, one of the things I feel privileged about being here Una de las cosas que me hace sentirme privilegiado de estar aquí hoy is through the COVID years, I was always aware that the highest death rate in the world was here in Peru. es que a través de toda la pandemia del COVID yo me di cuenta que el lugar donde más muertes había era aquí en Perú. By a long distance, actually. Y desde lejos. This was kind of the epicenter of COVID's trouble. Fue el epicentro de los problemas del COVID. And to us as well. Y para nosotros también. Jesus wants to calm the turbulence in our hearts through all the seasons of life. Jesús quiere calmar la turbulencia de nuestro corazón durante todas las épocas de nuestra vida. I was raised in a missionary family in India.
Yo crecí en medio de una familia misionera en India. And in our mission, there was a woman called Auntie Beryl. We called the ladies Auntie and the men Uncle. So Auntie Beryl. Entonces había una mujer que se llama Tía Vero. Les decimos a las mujeres tías y a los hombres tíos. She was one of the first female professors of gynecology in the world. Era una de las primeras profesoras, ¿o what? Gynecology and obstetrics. De ginecología y obstetricia en el mundo. And she became a dear friend of mine in her later years. Y ella se convirtió en una gran amiga mía en sus últimos años. Actually, I took her funeral. Y yo estuve en su funeral. One day I invited her to come to the college where I was to give her a story, tell us her testimony. Y yo le he invitado a ella que viniera al seminario donde yo estaba para que nos contara su historia. She wrote these words on a card. Y ella escribió estas palabras en una tarjeta. And I asked if I could keep it. Y yo le dije en un cartón, y yo le dije, ¿me lo puedo dejar? Then I framed it. Y le puse un marco. And it lives in my study. Y ahora está en mi estudio. It's in Latin. Es en latín. In your notes, actually. Solvitur ambulando cum Deo. Ahí está en sus notas. Dice, solvitur ambulando cum Deo. Which translated means the solution is found in walking with God. Que cuando se traduce es, la solución se encuentra en caminar con Dios. Maybe I can expand it a little bit for us this morning. Puedo tal vez expandirlo un poquito para nosotros hoy. Whatever the troubles, Cuando estamos en problemas, the solution is found in walking with God. la solución se encuentra en caminar con el Señor, Father, Son, and Spirit. Padre, Hijo y Espíritu Santo, Following Him into a life of trusting siguiéndolo a Él en una vida de confianza, and loving de amor and learning. y de aprendizaje. El Señor te bendiga y te guarda. God bless you and keep you.